Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Sa fer enn mwa ki mo pe gagn bann dout lor mo misie, kot li call e fer mesaz pou enn fi dan travay. Dayer, so travay, parfwa li call bann dimoun pou ankouraz travay. Me sannla, li enn partikilie, li enn tipe partikilie, kot li pa koz devan mwa. Li efas mesaz, li efas call. Kan mo dir li kifer li fer sa, li dir mwa pa gagn traka. Selman li dir mwa ki li ena konfians, li pena move kiksoz. Me dout la vini, ale, dout la vini, ale. Mo latet fatige. Biensir, ou misie pe kre bann doutans. Parski li pe azir diferaman, li pe delete so bann mesaz e osi li pe delete so bann call logs. Alor, definitivman, ou misie pe fer enn kiksoz ki pa korek. Alor, donk, li pa gagn drwa kre soupson. Enn misie pa gagn drwa fer soupson vinn lor li. Donk, ou bizin koz ek ou misie, si vreman so lespri prop e so aksion prop, li pa delete pou li anlev sa bann doutans la, li bizin kapav donn ou, vedir, donn ou konfians. Li donn ou satisfaksion, li montre ou. Oubien, kan li koz devan sa tifi la, li koz devan ou. Pena okenn mal. Alor donk, ou misie pe fer enn gran erer, e sa kapav anpir, vedir zot sitiasion kapav ariv mem ver separasion. Alor, fer ou misie ekout sa parol la, dir li, si vreman li pena nanye a kase, ki li koz devan ou, oubien, vedir ki li montre ou, vedir so bann call, parski si li pena nanye pou kasiet, parski so madam sa, ou so madam, ki li bizin kasiet kiksoz avek ou? Li koz devan ou, e li koz dan ou prezans, e li pa koz an kasiet, e li pa delete bann mesaz, e li pa delete bann logs. Alor, donk, si li fer sa, li pou kre konfians, e parski li ki finn kas sa konfians ant ou avek li. E dir li osi ke si li pou kontign koumsa, Shaitan pou separ li avek so madam, pou separ ou avek li. Sa pou al ver enn problem. Me si ena lezot lintansion, si li ena enn afer avek sa madam la, li ena de opsion, li arete, parski sa apel sa zina, swa ke li, si li trouve ki li ena le mwayin pou li marye, ki li marye. Si li ena le mwayin, kapasite finansier, li ena enn sans de responsabilite, li ena enn lot lakaz pou kapav met sa madam la, li ena letan pou kapav get de madam, be li marye, me sinon, si li pena kapasite, ki bann betiz li pe fer? Si li pena le mwayin finansier, li pena enn deziem lakaz, li pena letan pou get sa madam la, li pena zistis dan li, ek enn madam li pa pe kone kouma viv, e kouma li kapav pans pou marye ek enn deziem? Alor, dan se ka, nou konsey li arete avek sa bann aksion la, parski sa pou al fini mal si li kontign koumsa. Kestion swivan. Mo ena enn frer inn fer aksidan dan travay, so basin kase, li lor lili. Li pe demande kouma fer rousel. De la par de nou frer Osman Khan. Toudabor, ou bizin demann enn medsin. Medsin la ki kapav donn ou, ki kapav advise ou dan ou ka, eski ou kapav marse, eski ou kapav asiz lor pous-pous pou al fer bengn ou dan saldebin. Si sela e posib, ou bizin fer rousel. Me si sela pa posib, lerla ou bizin fer tayammum. Ou fer tayammum selman. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo kestion konsernan dantifris, si ena gou e parfin dan leta de roza. Wi, ou gagn drwa servi dantifris, li ena ninport ki gou, li ena ninport ki parfin, me kondision se ke kan ou pe servi sa dantifris la, ou pa aval sa likid. Si ou aval enn tigit ladan, ou roza kase. Savedir ou bizin fer enn fason kom pran prekosion kan ou pe lave, ou pa les delo la, vedir desann dan ou lagorz. Kestion swivan. Mo kestion, eski gagn drwa servi bros adan, dantifris? Lamem soz, gagn drwa servi bros adan e dantifris, me fodre pa sa bann likid la desann dan lagorz. Kestion swivan. Mo magazin, mo ena magazin linz, bann linz la ki mo deza, mo ena bann linz ki mo deza fini mete lor mwa, eski mo kapav revann li dan mo magazin? Linz la, mo aste 3000, mo pou vann li 300 oubien 400. Ou pa gagn drwa fer sa, sof si ou finn mansione, ou finn fer kone. Parski Allah subhanahu wa ta'ala pa dakor avek traizon. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La takhun man khanak, man ghashana falaysa minna." Selwi ki finn fer malonet, li pa parmi nou. "Al makru wal khadi'atu fin nar." Vedir mesanste e trik pou amenn dan lanfer. Alor donk, nou pa gagn drwa fer mesanste, fer trik, fer malonette. Alor, enn mizilman, li drwat. Alor, si ou anvi vann ou linz, ou bann vetman ki ou finn servi segonn me, ou kapav met li dan enn plas dan ou magazin, ou marke segonn me. Mem ki li gagn tre nef, mem si ou met li enn fwa, Parski ou pa ti pou kontan ke, kan ou al enn magazin, ou al aste enn linz ki'nn servi. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ou pa pou ena enn vre iman si ou pa kontan, ou iman pa pou konplet si ou pa kontan de kiksoz ki ou kontan pou ou, ou pa kontan sa pou ou frer, ou ser. Alor, kouma ou pa kontan ke ou al magazin pou al aste enn vetman nev, e finalman zot donn ou enn vetman ki zot finn fini mete. Sa, se enn kiksoz, se enn traizon. Alor donk, seki ou kapav fer, ou gagn drwa vann ou linz, me ou met li dan enn seksion spesial e ou mete segonn me. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo inn gagn mo premie talak avek mo misie, me li'nn dir mwa al res kot mo paran. E mo misie pa pe rod gagn kontak ditou avek mwa. Ki mo bizin fer pou mo kapav retourn avek li? Plis ki mo kot mo paran, eski pandan mo iddat la, mo gagn drwa sorti al partou? De la par de nou ser Zainab. Normalman, kan enn misie li donn so madam premie talak oubien deziem talak, madam la pa gagn drwa kit lakaz, li bizin res dan so lakaz. Sa enn erer ki ou finn fer, ou'nn les ou misie anbet ou pou al fer ou al res dan ou lakaz. Ou bizin res dan so lakaz. Aster si ou marye kor e bien, la osi, legalman, li pa gagn drwa tir ou. La, li finn zwe avek ou lignorans. Ou sipoze retourn dan ou lakaz. Sa se premie kiksoz. Dezieman, si li finn fini donn ou premie talak, li finn fer ou retourn dan ou lakaz, alor la, lotorite se ou papa. Normalman, se li so permision ki ou bizin demande. Me la, se enn sitiasion konfiz. Se enn sitiasion, vedir kontradiktwar. Li finn pous ou depi so lakaz, li finn tir ou lakaz so mama, ou mama, ou papa, aster kouma li met lord avek ou? Alor, dan se ka la, la, ou bizin pran lord avek ou papa. Me la, si li pa repran ou, apre trwa manstriasion, ou nika kase. Savedir, si li finn retourn ou dan lakaz ou mama ou papa, apre enn talak, e pandan trwa manstriasion swit a sa premie talak la, li pa repran ou, li pa revinn akor avek ou, e li pa fer ou retourn dan so lakaz, la ou nika kase, lerla swa ou kapav remarye avek li, si ou finn gagn enn sel talak, atraver enn nouvo kontra de nika, swa ki ou kapav marye avek enn lot dimoun apre sa trwa manstriasion la, apre ki ou gard ou iddat. Kestion swivan. Mo ti bizin advice avek ou, mo ena bann vwazin non mizilman e zot swegn lisien. Savedir enn long kestion ki pe demann eski gagn drwa bann lisien ki finn vinn enn nwizans. Alor donk, bann dimoun la pa pe pran zot responsabilite, zot pe dir zot pou touy zot lisien parski li pe vinn enn nwizans pou tou dimoun. E ou misie osi pe dir pou get, vedir bann lotorite pou fer kaptir sa bann lisien la. Eski gagn drwa donn pwazon oubien fer kaptir lisien la? Di moman ke lisien la finn vinn enn nwizans pou ou, zot vinn dan ou lakour, zot vinn lor ou leskalie, e zot malprop, zot fer loder, e zot deranz dimoun, zot vinn enn sours insekirite osi pou dimoun, dan se ka, ou kapav fer lotorite pase pran lisien la, e ou pa donn pwazon, meyer pou oumem, me ou get lotorite fer ramas sa bann lisien la, pena okenn pese ladan. Kestion swivan. Mo belmer ena bon ker, me li ed mwa extra pou mwa, li enn dimoun sinser ki Allah donn li Jannatul Firdaus, me selman, defwa, mo pa kontan kouma li fer. Par exanp, si mo misie sorti, li pou fer figir e pa kontan. Si mwa ek mo misie sorti. E aster, mo ena enn bebe, alhamdulillah, defwa li fer, koumadir, bebe la pou li, li rod fer bebe la, vedir, rod li plis ki mwa. Pou li sa. Be lerla, sa fatig mwa. E aster so tifi pe marye, me kan mwa, mo ti marye, mo ti vini, li ti fer boukou zafer diferan, ki finn bien, fer mwa bien soufer. Defwa, mo deborde kan mo trouv tousala, e kan mo vinn kot mwa, mo dir mo misie, mo dir li kouma so mama pe fer enn move fason. Mo kone sa, pran mo rekonpans, mo pa sipoze koz mal enn dimoun. E mo bizin pardone. Alor, kouma mo bizin reazir pou mo trouv, kan mo trouv tousala e kan sa bann zafer la fatig mwa? Ou pa pou kapav sanz enn dimoun. Parfwa enn dimoun, par so ti zalou, so ti zanfan sa, e so zanfan sa. Alor donk, li si anvi, vedir, ki ou share sa zanfan la avek li. Parfwa ena bann vie dimoun, zot ena sa bann konplikasion, sa bann move la dan zot. Me ou bizin fer ou zanfan, vedir, pli kontan ou, parski ou ki mama. Enn zanfan, li pou pli kontan swa so mama, swa so papa, depandan kouma ou viv ek sa zanfan la. Alor donk, ou pa donn ou belmer enn kantite lotorite ki demin zanfan la, li deles ou, li al ver li. Ou bizin konn zer sa sitiasion la. Pena pou koz mal pou sa madam la, parski nou tou insan, nou tou ena nou defo. Sa se enn febles. Enn febles, li pa enn febles apepre, kouma dir, koumsi enn febles inosan. Nou pena pou azir mal anver li, parski enn vie dimoun, li kontan ti zanfan, e tou bann granparan, zot kontan zot ti zanfan. Me selman li pa pe konn gard enn lekilib, fer zistis dan sa lamour la, li pe fer sa lamour la vinn fer ou ditor. Savedir ou bizin konn azir anver li, konpran li, me de lot kote, konn fer enn fason kot zanfan la, ou zanfan pli kontan ou. Se ou ki bizin konn azir. Alor donk, alhamdulillah, get li dan le bon kote, ou belmer kontan ou zanfan, e li pa pe fer ditor ou zanfan. Ena boukou bann belmer, zot rezet bann zanfan, rezet bann ti zanfan. Ena boukou bann belmer, zot agres ou fizikman. Ena belmer fer sorselri lor belfi. Ena belmer met dezord ant misie madam. Alor, ou pa pe gagn tousala, pran li dan bon kote, laperfeksion pa exis. Alor, tou dimoun ena enn defo, e sa se so defo, dan enn fason parle, li pe rod, vedir, vinn, koumsi vinn plis mama ki ou. Me li pa enn defo ki pou fer ou ditor si ou konn azir avek ou zanfan. Si ou konn viv avek ou zanfan, pa pou ena okenn problem, inshallah, se ou ki bizin konn viv avek ou zanfan. Kestion swivan. Salam aleykoum, si enn dimoun li gagn enn tigit lirinn sorti kan li al fer twalet, me dimoun la pa ti kone, eski, pa ti konn sa avan, eski so swalat avan finn aksepte? Kan ou pa ti kone, Allah subhanahu wa ta'ala, lalwa pa aplikab. وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. Ou pa ti kone, alor donk, kan ou ti ignoran, lalwa pa aplik lor ou. Allah subhanahu wa ta'ala Ghafour Rahim, tourn pa sa ki finn arive, pa relev lepase. Aster la ou finn kone ke ou bizin pran prekosion, met enn tisi, ou finn kone ke lirinn pe degoute, et cetera. La ou finn met enn tisi, ou pran prekosion, e la, dan se ka, ou atann azan done, lerla ou fer ou wazou, lerla ou met enn tisi pou protez ou lekor, pou protez ou vetman, lerla ou fer swalat. Si dan, arive dan ler swalat, pandan swalat, lirinn degoute dan sa tisi la, ou kontign fer ou swalat, ou swalat pa kase, lerla apre swalat, lerla ou kapav anlev sa tisi la, lerla ou lav ou parti prive, e lot swalat osi ou fer lamem soz. Alor, pena okenn mal, Allah subhanahu wa ta'ala Ghafour Rahim, inshallah, li aksepte tou bann swalat. Kestion swivan. Si enn masjid pe dekal ler swalat zis pou Shabe Barat, akoz zot fer bann program, tousa, eski fixasion ler swalat li vinn enn inovasion? Eski nou dan erer si nou fer swalat an jamaat ek sa bann la? E non, nou gagn drwa fixe swalat, nou pa pe fixe swalat pou enn move rezon. Dan Moris, nou fixe swalat par rapor a disponibilite dimoun, pou ke tou dimoun kone ki ler, parski si nou pa fixe swalat, si imam enn zour li anvi fer swalat 8 er, enn zour li anvi fer swalat 8 er mwin 15, enn zour li anvi fer swalat 8 er edmi, be lerla ki pou arive, boukou dimoun pou rat swalat. Savedir, ena enn rezon, parski azordi nou pa res dan enn ti landrwa, vedir 100 met kare. Madina ti tipti alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou dimoun ti kone ki ler swalat, enn sel masjid, kan azan pe done, tou dimoun pou kone ki ler swalat. Me azordi, nou pe viv dan enn plas kot tre gran, par milie dimoun. Alor donk, li enn kestion pratik. Alor donk, fixe ler swalat, orer swalat, li enn rezon pratik, alor pena okenn mal. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.